Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Kacamata Dakwah. Keutamaan sholat witir dan pentingnya mengerjakan sholat witir. Ada banyak sunnah yang dapat dilakukan, antara lain sholat sunnah. Begitupun sholat sunnah ada berbagai macam dan salah satunya adalah sholat witir. Sholat ini dicontohkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan semasa hidupnya beliau selalu melaksanakannya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah suri teladan yang mulia bagi kita. Beliau adalah manusia yang telah diampuni dosanya yang lalu dan akan datang, namun sangat antusias dalam melaksanakan ibadah sunnah. Dengan demikian, kita sebagai manusia yang tak luput dari dosa harus berjuang terus melawan rasa malas, malulah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sholat witir bagi sebagian orang mungkin terlalu diremehkan karena waktunya adalah setelah sholat Isya hingga datangnya fajar subuh. Waktu-waktu tersebut adalah waktu tatkala badan terasa lelah setelah seharian beraktivitas, waktu di mana sang pekerja istirahat, waktu di mana sang ibu menina bobokan putra-putrinya, waktu di mana sang pelajar asik dengan tugas-tugasnya. Marilah kita simak keutamaan sholat witir, dengan demikian dapat membuka hidayah dan dapat bersemangat menegakkan sholat witir. Sholat witir hukumnya sunnah muakkadah, yaitu sunnah yang ditekankan sekali. Meskipun ditekankan sekali, namun bukan berarti menjadi wajib. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri tidak pernah meninggalkan sholat witir, baik saat bermukim maupun sedang berpergian. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau bersabda, sesungguhnya Allah itu ganjil dan mencintai yang ganjil. Muttafaqun alaih. Dari Ali radhiyallahu anhu, ia bertutur, sesungguhnya sholat witir tidak harus dikerjakan dan tidak pula seperti sholat kamu yang wajib. Namun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan sholat witir, lalu bersabda, wahai orang-orang yang cinta kepada Al-Quran, sholat witirlah, karena sesungguhnya Allah itu ganjil yang menyenangi sholat yang ganjil. Hadis riwayat Ibnu Majah dan Tirmizi. Waktu pelaksanaan sholat witir adalah antara ba'da sholat Isya sampai dengan menjelang terbit fajar subuh. Hadis Abdullah bin Amr bin Al-Ash radhiyallahu anhu dari Abu Bashrah Al-Ghifari radhiyallahu anhu dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menambah kepada kalian satu sholat, yaitu witir, maka kerjakanlah ia pada waktu antara sholat Isya hingga sholat subuh. Hadis riwayat Ahmad. Begitu pula yang telah dicontohkan melalui perbuatan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari hadis Aisyah radhiyallahu anha. Dari Aisyah radhiyallahu anha dia berkata, kadang-kadang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melaksanakan witir di awal malam, pertengahannya dan akhir malam. Sedangkan kebiasaan akhir beliau adalah beliau mengakhirkan witir hingga tiba waktu sahur. Hadis riwayat Muslim. Dan bagi yang khawatir tidak bisa bangun di sepertiga malam yang akhir, maka dianjurkan mengerjakannya di awal waktu. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia menuturkan, kekasihku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berpesan kepadaku dengan 3 perkara yang tidak akan aku tinggalkan hingga mati. Pertama, berpuasa 3 hari pada setiap bulannya. Kedua, mengerjakan 2 rakaat sholat duha. Ketiga, mengerjakan sholat witir sebelum aku tidur. Muttafaqun alaih. Dan kita ketahui bersama bahwa Abu Hurairah di malam hari menggunakan waktunya untuk mengulangi hadis-hadis yang ia hafal, sehingga sulit bagi beliau bangun di akhir malam. Jadi, beliau dinasihatkan sholat witir sebelum tidur. Sholat witir pada akhir malam lebih utama bagi orang yang yakin dapat bangun. Dari Zarir bin Abdillah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang yakin dapat bangun malam, maka sholat witirlah pada akhir malam, sebab bacaan pada akhir malam itu dihadiri oleh para malaikat dan itu lebih baik. Hadis riwayat Muslim. Jumlah rakaat dalam sholat witir: pertama, 1 rakaat, kemudian salam. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, dia berkata,
Ada seorang laki-laki bertanya kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang saat itu beliau berada di atas mimbar, bagaimana cara mengerjakan sholat malam? Beliau menjawab, sholat malam itu 2 rakaat, 2 rakaat. Jika salah seorang dari kalian khawatir akan masuk sholat subuh, hendaklah ia sholat 1 rakaat sebagai witir penutup bagi sholat yang telah dilakukan sebelumnya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kedua, 2 rakaat lalu salam, kemudian disempurnakan dengan 1 rakaat salam sebagai rakaat ketiganya. Praktek tersebut telah dilakukan oleh Ibnu Umar radhiyallahu anhu sebagaimana dijelaskan Nafi rahimahullah dalam pernyataan beliau. Sesungguhnya Abdullah bin Umar pernah salam atau mengakhirkan sholat antara 2 rakaat dengan 1 rakaat dalam witir hingga memerintahkan untuk memenuhi sebagian kebutuhannya. Hadis riwayat Al-Bukhari. Ibnu Umar sendiri menyatakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah memisahkan antara 2 rakaat dan yang satu dalam witir dengan salam yang bisa kami dengar. Hadis riwayat Imam Ahmad, At-Tawawi dan Ibnu Hibban. Ketiga, dilakukan secara bersambung 3 rakaat dengan 1 salam, yaitu setelah rakaat ketiga. Dari Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah pada bulan Ramadan dan di luar Ramadan tidak pernah sholat lebih dari 11 rakaat. Beliau sholat 4 rakaat, jangan tanya tentang bagus dan panjangnya sholat beliau. Kemudian beliau sholat 3 rakaat. Muttafaqun alaih. Keempat, 5 rakaat, kemudian salam. Dari Aisyah, ia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam biasa melaksanakan sholat malam sebanyak 13 rakaat. Lalu beliau berwitir dari sholat malam tersebut dengan 5 rakaat. Dan beliau tidaklah duduk atau tasyahud ketika witir kecuali pada rakaat terakhir. Hadis riwayat Muslim. Kelima, 9 rakaat. 8 rakaat dilanjutkan 1 rakaat, kemudian salam. Dari Aisyah radhiyallahu anha ia berkata, kami dulu sering mempersiapkan siwaknya dan bersucinya. Setelah itu Allah membangunkannya sekehendaknya untuk bangun malam. Beliau lalu bersiwak dan berwudu dan sholat 9 rakaat. Beliau tidak duduk dalam ke-9 rakaat itu selain pada rakaat ke-8. Beliau menyebut nama Allah, memujinya, dan berdoa kepadanya. Kemudian beliau bangkit dan tidak mengucapkan salam. Setelah itu beliau berdiri dan sholat untuk rakaat ke-9-nya. Kemudian beliau berzikir kepada Allah, memujinya, dan berdoa kepadanya. Lalu beliau mengucapkan salam dengan nyaring agar kami mendengarnya. Setelah itu beliau sholat 2 rakaat setelah salam sambil duduk. Itulah 11 rakaat wahai anakku. Ketika Nabiullah berusia lanjut dan beliau telah merasa kegemukan, beliau berwitir dengan 7 rakaat. Dan beliau lakukan dalam 2 rakaatnya sebagaimana yang beliau lakukan pada yang pertama. Maka itu berarti 9 wahai anakku. Hadis riwayat Muslim. Demikianlah keutamaan sholat witir dan pentingnya mengerjakan sholat witir. Wallahu a'lam bishawab. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.